Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Faapea seia afea le sefulu ai i o mea. Ua alaga mai ia fo'i mai faalogo ma vaai. O sauniga ia mai ana mua i o tamatua. Aua nei fau, aua nei tu'u mea a le Atua. Taunu'u mea gavalo ia, molimau mai le Tusi Paia. O aso nei o le gataaga sa tau fonono ia faule vaa faalogo ia ma lelei o mai i le leo mai i luga. Ia sauniuni le au paia mo faigata. O ai se tasi na te fia iloa ina le maota i le lagi. O iai manuia, o iai foi taui e sautuasi. O ai ua sili ona matua uso ma aiga. Ai ele anga i taua le aoga mo le talaiga. Taunu'u mea na valo ia, molimau mai le Tusi Paia. O aso nei o le gataaga sa tau fonono ia faule vaa faalogo ia ma liliu mai i le leo mai i luga. Ia sauniuni le au paia mo faigata. Ia sauniuni le au paia mo faigata. Ia sauniuni le au paia mo faigata. Wow, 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 wow. Mai upu o le pese, ia sauniuni le au paia, ua oo mai aso o faigata. Viia le Atua. Ia, toe faatalofa atu ia lenei foi auaunaga nei itula o le aso. O le tatou polokalame masani lea i afiafi taitasi ua faaigoaina, ia o le manai o le manava o galuega. Ia, toe faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo ia i lau tapuaiga Samoa nei itula o le aso. Ia, malo le onosai, malo le faatoatoa, malo tapuai mai maota ma laoa ia i lenei itula o le aso. Toe faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona nofo tatalo pea, ia aua se lumanai manuia ia o alo ma tama fanau a Samoa, e le gata o totonu o Aotearoa nei, ia faapea tuluiga uma o le lalolagi, ia aemaise foi ia si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o faapea ona maua mai foi lenei polokalame ma lenei auaunaga ia i lenei itula o le aso. Ia malo le soifua manuia, malo le tatalo. Ia le gata foi lea o le tino Keriso, ia malo le tatalo, le au paia, le au pele, le au faatuatua uma nei itula o le aso. Viia le Atua, le gata i lea, ia o uo foi ma paaga a le Global ia o lo o faapena ona tu ma salalau solo i tuluiga o lenei lalolagi o fea se tafa o e afio ai ma e saili malo ai ina, ia toe faatalofa atu ia te oe le uo pele ia i lenei itula o le aso. Ia le gata foi i lea o aiga uo ma e masani ia ma i latou o lo o fiafia pea ia e mulimulitaia pea lenei auaunaga aemaise o lenei polokalame i aoauli taitasi ua faaigoaina o le Manai o le Manava o Galuega. Ae le i laaloa la le tatou polokalame ma tatou oo atu i le tatou faasoa i lenei itula o le aso, ia, toe fia momoli atu se faafetai tele i a tatou sponsors, kamupani uma lava. Ia, e le toe tau faailo le tulaga lea, na ua e silasila ifo i luga o le tatou screen. Ia, na ua i ai igoa uma o kamupani taitasi ma pisinisi, ia, e alo ma tama fanau o si o tatou atunuu, ia, o lo o latou lagolagoina ia lenei ministry, ia, ma lenei foi alaleo ma lenei alaata. Ia, le gata i lea, ia, o ekalesia taitasi, ia, o auauna a le Atua ma o latou faletua ma i latou uma. Ia, o lo o tuutuu mai foi le aao fesoasoani, ia, aua lava le agai i luma o lenei foi auaunaga, ia, aua lava le talaiina o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia, o se faamatalaga, ia, e le o ia te i matou ni manuia, o le tatalo ma le tatalo faifaipea, ia alofagia e le Atua, ia faalua atu Lona Agaga ma faalua atu Ona manuia, ia ia te outou uma, pisinisi, kamupani taitasi, ia foi ia alo ma tama fanau a Samoa, ia le gata i lea, paia i le aufaigaluega mo latou faletua, ia aemaise Ekalesia o lo o faapena ona lagolagoina lenei alaleo ma lenei alaata, ia aua se lumanai, aua se manuia, ia e le gata i lea, o le faaolaina lea o agaga o si o tatou atunuu pele o Samoa, ia a o tatou aumau ai i atunuu ese. Ia malo soifua manuia, malo le lagi mama, malo le faatoatoa ia i lenei itula o le afiafi. Ia, ae le i amataina la le tatou polokalame, ia, e, o se fautuaga e toe faamanatu atu nei afiafi. E i ai le manatu ma le talitonuga ia i ai galuega lea ua manava i le taimi lenei. Latou ia sa ususeu i le taeao i le tafaoata, ia e i ai le manatu lea ua maea ma saogalemu foi ia galuega lenei aso, lea ua e taliu atu i maota ma laoa i lenei itula o le afiafi. O le fautuaga, tautuana ma oe, ia o lou saogalemu i luga o le ala, faifaimalie lou sa, ia ma e agai sao loa i le fale, ia la ua Ua vela ma manogi mai ia le kuka mami, ia faatali mai ai oe. Aua ne i e toe alu i se isi mea, pe ke alu se papu po o fea lava e te agai, agai sao loa i maota ma laoa i le afiafi nei, ia o la e faatalitali mai le tinā o le aiga, ia ma le kuka manogi, ia e faatalitali mai ai, ia lou gapatia i feau ma galuega o lenei aso. Ia, e le gata foi i lea, o i latou lea ua agai atu i fale faigaluega i lenei itula o le afiafi, e i ai nisi lea ua amata 3, 4, 5, 6, ia o le fautuaga lava lea tasi a le Global, ia tautuana ma oe lou saogalemu. Faifaimalie lou sa, manaia lava ia upu a leoleo e fai mai e lelei lou tuai ae saogalemu, taunuu mai le saogalemu, ae leaga lou faanatinati ma e alu saosaoa i luga o le aualatele, ia ona le te i lea ua tupu mai ai se faalavelave ia te oe pe lavea lou lau taavale po o lou sa i luga o le auala, ia ona afaina ai lea o lou soifua, ia po o se isi foi tagata, ia o le a lua lavevea i luga o le auala talu ai lou faanatinati. E fautuaga taatia atu i ou autafa, tautuana ma oe lou saogalemu. E le gata i lea, ia o nai matua o lo o i luga o le ala i lenei itula o le aso, aua le amia foi o alo ma fanau i le tuua ai o aoga. Ia, tautuana ma oe, ia faifaimalie lou sa, ia vaai lelei po ua atoa mai tamaiti, ia fai o latou fusipau, vaai ia faitotoa ma, ma tulaga uma faapena, ua ia mautinoa ua loka mau faitotoa, ma te ua tatala i se tamaitiiti se faitotoa ae te le o iloa, ia o mea uma lava na, ia o le responsibility nga o oe i le vaaiga o le taavale, ia ma fai lelei fusipau o tamaiti, a maea, ia ona faifaimalie lea o lou sa i maota ma laoa nei afiafi, vaai se dairy afe i faatau i se pai a tamaiti, ia pe afai o i ai sina siliva i lau taga. Ia o fautuaga ia, atonu foi e, E le logo malie i se faalogo a se isi tagata i se isi taimi, ia, ae le tuua lava le logologoina pea o le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu, auā lava lou saogalemu, o lou saogalemu, ia ma le saogalemu o i latou uma o uso, ia o i luga o le auala lenei itulā o le aso. Ia, faifaimalie lou sa, aua te popole, lea ua tuua aoga, lea ua manava galuega, ia aemaise foi oe lea ua e totonu o le falefaigaluega, nisi o i luga o le ala, ia tautuana ma oe lou saogalemu ia i luga o le alatele. E le gata foi i lea, i latou la ua galulue i nei taimi i totonu o falefaigaluega, ia vaavaai faalelei ma e silasila lelei ia i lou lava saogalemu i totonu ia o falefaigaluega ia i lenei itula o le aso ma le agaga faaaloalo. Ae i ai le manatu o le a tatou agai loa i le tatou manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. O le a maua se tatou faamalosi mai le tusi lea o le Failauga lona mataupu e 12, fuaiupu muamua, lea ou te fia faitau atua. Ia na ua e tagai ane i ai, e 10 ia fa verses o le Failauga lea e 12. Ia lea o lau faitau atua. A faapea ou te faitau atua uma, ia lelei, a fai foi e leai e pule a au, a. Ia ae le o se chapter kele le chapter lea. E laitiiti lava nai upu ia ou te fia aumai i totonu i foi lea tatou te vaavaai ma tatou faalogologo i po o le a se aoga, o le a se fautuaga, o le a se savali, o le a se feau o lea e afifi mai totonu o le chapter lea. Ia mo tatou nei afiafi, a, aemaise lava le au faatuatua, le au kerisiano, o le tino o Keriso, ia o le au paia ma le au pele, a, ia ma tatou uma o e ua taua, ia o kerisiano, po o i latou ua talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, ia i lo outou soifua, ia ma sou foi ola. Ia o lea la o le a ou faitau atua ia nai verses ia, a e le se tusi tele ni ona verses, a. Ia e i ai nai verses ia e i ai nai upu ma fuaiupu le i lea o le a tau fia faamamafa i ai sau faasoa i le afiafi lenei. Ia e aoga mo tatou uma, e aoga ia au, e aoga ia oe, e aoga ia i tatou uma, ia le au faatuatua i lenei afiafi. Lea la o le a ou faitau atua la ia verses ia, ia i lenei itula o le afiafi. O lenei, ia e manatua le na faia oe i ona pō o lou taulealea. A o le i oo mai aso leaga, a o le i oo mai foi tausaga e te faapea ai, e leai so'u fiafia i ai. A o le i faapouliuligia le lā, ma le malamalama, ma le masina, ma fetū, ma ua le fo'i mai ao pe a mavae le ua. O le aso e tete ai o e leoleo i le fale ma faanounou ai tagata malolosi, ma le toe galulue e ua olo, auā ua toaitiiti ma faapouliuligia e o vaai i faamalama, ma punitia ai faitotoa i le ala ina ua itiiti le leo o le olo, e tula'i ai foi o ia ina ua tausani o manu, e vaavaai ai foi teine fai pesega uma, e fefefe ai foi i latou i mea maualuluga ma matatau ai i le ala. Pe a fuga mai le sekati ma fai le se ma mea mamafa, ma ua leai lava se toe manao, auā a alu le tagata i lona fale faavavau, e feoai foi e tau faitagitu'i i le ala. A o le'i faamaluina le maea ario, po o ta'e le ipu auro, po o nuti le kate i le ipu auro, po o nuti i le kate i le vaipuna, po ua gausia le mea taavili i le vaieli, ma toe fo'i atu le efuefu i le efuefu, e pei ona i ai ia, ma toe fo'i atu le agaga i le Atua, o le na foaina mai ai. Ua faapea mai le Failauga, e matua faatauvaa, e faatauvaa mea uma lava. Ia, lea ua e faalogologo mai ai i verses ia, a, ia i lenei afiafi. E i ai le manatu ma le talitonuga, o le tusi lea, E tele ana e faalogo o faaaoga i e auauna a le Atua i, i mea o maliu. A. Tele ana e faalogo ai e faaaoga e le aufaigaluega ia le, ia le tusi lea po o le chapter lea ma verses ia i taimi foi e o, o maliu ma a, po o se isi ua tuumalo po ua usufono po o le a lava a, le tagata ua oti. A o le afiafi lenei, ou te fia faaaogaina i le fuai, le fuaiupu muamua lea e a, ona o lea ua tautala mai a verses ia i lalo i a, i le iuga o le tagata. Faamatala mai ai le iuga o oe le te maimoa mai, ma le tagata le faasoa atu, pe a oo i le taimi le fai mai ai i, fai mai, pe a oo i le taimi e alu ai le tagata i lona fale e faavavau. O le a le fale e faavavau o oe lea e te maimoa mai, ma a'u lea ou te faasoaina atu le chapter lea i le afiafi lenei? O le tuugamau. O le fale e faavavau o oe ma a'u ma i tatou uma, le au kerisiano ma le au faatuatua, le au paia ma le au pele i le afiafi lenei, o le fale e faavavau o le tagata, e i ai oe, e i ai a'u, e i ai tatou uma, so o se toaiga tagata, o le tatou fale e faavavau o le oti, o le tuugamau, o le tatou fale lena e faavavau. O le a le tatou mea e fai ai i? Tatou te faatalitali ai le aso o lea e tautala ai le muamua o le Tesalonia lona mataupu e fa, fai mai, e faalogo uma ai i tatou i le leo o le pū a le Atua ma le leo o le agelu sili a le Atua. E faalogo uma i ai taliga o e o la e momoe i tuugamau. Lea la ua e faalogo i ai i le afiafi lenei, lea na ou faitauina atu i le afiafi lenei, pei ona ou fai atu, e tele ina faaaoga e auauna a le Atua i mea nei ua maliu. A, a o lea la ua ou faaaogaina le fuaiupu muamua lea, foi lea, ae le i oo mai le aso lea, ae le i taunuu le aso lea, ma e taunuu lava, e i ai le taimi e taunuu ai kerisiano. E i ai le aso, leaga lea ua uma ona, ua uma ona tusia. Ua tusia. E le mafai e se isi ona toe, ona toe aveesea upu ia i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Aisea? Leaga ua tusia. E leai la se poto, e leai se, se tagata, po o ai lava, po o se perofeta, po o se kupu, po o se aposetolo, po o se faifeau se i tulou, na te mafaia ona toe aveesea upu ia i totonu o le Afioga Paia a le Atua, leaga o le upu a le Atua lea fai mai ua tusia. Ua tusia. E le mafai, le mafai e se tagata soifua po o se tagata ola, po o oe lea e te maimoa mai, po o le tagata lea e faasoa atu i le afiafi lenei, ona ia toe aveesea upu ia. Ua uma ona tusia, ua tusia. O le fuaiupu la muamua, nei upu ia ou te tau fia faamamafa i ai ia lau faasoa i le afiafi lenei. Fa, upu ia faapea, faapea mai, fai mai, ia e manatua le na faia oe. Vaavaai foi la i le chapter atoa ma verses ia, o lea e tautala i le tagata o lea e ola. E le i oti, e le i oo mai le aso lea. Ae o upu muamua ia e lapataia ai oe lea e te faalogologo mai i le afiafi nei, ma au foi lea ou te faasoa atu i le afiafi nei, o le upu ia mo tatou. Fai mai a, ia e manatua, ia ou manatua le na faia au, ia e manatua le na faia oe, ia o tatou manatua le na faia i tatou. O ia lea na faia oe, o ia lea na faia au, o ia lea na faia i tatou uma. Le Atua lea e le liliu, o ananafi o le aso e oo atu i le faavavau. O le Atu, o le Atua e le liliu, o le Atua e faavavau, o le Atua o augā tupulaga. Mai lea tupulaga i lea tupulaga i lea tupulaga i lea tupulaga, e le liliu a lea. A le fai mai le faa-Peretania, Remember your Creator. Ia e manatua lea, le Creator, po o le na faia oe. E le i faia la oe e se tagata, e le i faia au e se tagata, e le i faia tatou e se tagata, a o le Atua. o le Atua, o Ieova le Atua, o ia na ia faia oe, na ia faia au, na ia faia i tatou uma, na ia faia le afe o augatupulaga seia oo mai i le aso lenei, lea ua fai mai, remember your Creator. Tatou uma. O le upu lea o se feau foi lea faamalosi i lou au tagata, ina ia, ina ia ou manatua le na faia au. O ai le na faia au? O le Atua. O le Atua lea na ia faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma o tumu ai, le Atua lena, lea ua warn mai ai ia le, ia le failauga i le afiafi nei, fai mai, ia e manatua, le na faia oe. A o a? A o e ola. A o tatou ola i luga o le fogaeleele lenei ma lenei augatupulaga lea e te maimoa mai, na e te soifua. Lea foi ou te tautala atu i le afiafi nei, o lea ia te au le manava ola. O lona uiga, o lea e faamanatu mai i ai ia te au, e, uso, ia e manatua le na faia oe. Ia ou manatua le na faia au. Ia e manatua le na faia oe. Ia o tatou manatua le na faia i tatou. Ia tatou manatua le na ia faia mea uma. Le na ia faia le lagi, le na ia faia le lalolagi, le na ia faia mea uma o lo o tumu ai le lalolagi. O le fesili i lenei afiafi, o e manatua le na faia oe? Aumai sau pakipaki pe afai o e manatua le na faia oe. Ae faafefea le tagata na te le o manatua lava le na faia o ia. O le eseesega lena. Ae faafetai i le Atua ia te oe lea e te maimoa mai ma e matamata mai ma e faalogologo mai le afiafi nei i le faamalosi. Ia e manatua le na faia oe. Ia ou manatua le na faia au. Ia o tatou manatua le na faia i tatou uma. Ae faafefea le tagata na te le o manatua le na faia o ia. Aumai sau popo. Aumai sau popo. Pe afai o lea e te manatua le Atua o le na faia i tatou. Leaga e i ai mea ia e faamatalatala mai e le tusi, e i ai mea ia e faamatalatala mai e verses ia e tua, e tāua ai ona tatou a, ona tatou manatua ia ai, ia le na faia i tatou. O lea tele ia o mea ia e faamalaulau mai e le tusi. A, pei ona ou fai atu, O, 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 o le tusi lea, e tele na faaaoga e auauna a le Atua. Foi lea, e, e, i aso, o, i aso oti, tulou, a, aso maliu, a, e tele na faaaoga ai e le aufaigaluega. A, a o le taua la i lau au lava vaavaai ia te au lava ia, a, o upu ia, a, ma, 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 ma le tusi lea, e, ea, e lapataia ai le tagata o lea e ola i ai oe e i au. E lapataia ai le kerisiano, e lapataia ai le tagata faatuatua, e lapataia ai le tino Keriso, e lapataia ai uso ma tuafafine, e lapataia ai le aupele, e lapataia ai le aupaia. Aisea? Leaga e i ai mea ia lea e agai mai. Tai pei la o le oki. A, mea ia o lea e agai mai, a o le amataga ma le vaavaai i ai, o lea fai mai, ia e manatua, a, le na faia oe, remember your creator, a, ae le i oo mai lea, e le i oo mai le oki. O le tele la ia o le aoaoga mo tatou mo oe lea e te maimoa mai ma au, e a, tatou sauni. A, o le a le tatou mea e mafai? O le a lau mea e fai i le creator? O le a lau mea e fai i le na, na faia oe, faia au ma fai, ma faia i tatou? A, o le tatou, o le tatou vivii lea ia te ia. A, o le tatou avatu lea o le faamanu ma le faaneetaga. Avatu o tatou leo, avatu le viiga, a, avatu le patipati, a, avatu le taulaga i, i, i outou tino atoa ma outou manatu atoa ma outou agaga atoa ma lo outou malosi atoa. E avatu ai le viiga i le Atua lea. Aisea? Leaga o Ia na faia i tatou. Ia oo mai la aso ia le fai mai, o lea la a e alu ai ma ou alu ai i le fale e faavavau. A la ka tapena, a o la ka te sauni. A. Ia oo mai le aso lea, a ua e iloa le mea e te alu i ai. Leaga e tele tagata, a, o le ola ma soifua le lalolagi nei, a, la e galo ia latou lea, le na faia i latou, ae ese lava latou mea la e fai. A, oo loa i le aso ua oo mai i le aso o le a alu ai i lona fale faavavau, a tatou faalogo loa lea i tagata, a, amuia, a, amuia le auauna, e a ma a ma a ma a ma a, amuia, maua a, lou nofoaga i le lagi, a, ua faatasi atu nei ma lona Atua, ua faatasi atu nei i le ola e faavavau. Sole, faafefea fai ngā mea? Faafefea fai ngā mea a le na kaukau i luga o le ulu le kama? Faafefea fai ia mea a le na pule le ola? Faafefea? Le a le uiga o ia mea? A. O lea la alu i le fale faavavau. Mafua mai ua maua atu la e kaukau i luga o le ulu se i tulou Samoa ma lau faafogafoga i le afiafi lenei. A, maua atu ua pule le ola, maua atu ua inu le vailaau, maua atu ua sisi le ua. A, maua atu ua nofo lava ia ma faga ia. O le, o lea ua alu i le fale faavavau. A, o lea ua oti. Ae vaavaai i le fuaiupu muamua, ia e manatua. A o e ola ma e soifua ma ou ola foi au, ia tatou manatua, le na faia i tatou. O le a le mea tatou te faia? O le a le mea tatou te avatu i le na faia i tatou? Tasi lava le mea e manao ai le na faia i tatou, na o soga viiga. Na faia i tatou mo se viiga o le Atua. E le manao le Atua i se mea mai ia te oe. Aisea? Leaga e pule le Atua i mea uma. E pule aoao le Atua i mea uma i le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi nei, o la Ieova ia. E oo foi iā oe, e oo foi iā au. E pule ai le Atua. O le Atua o le pule aoao i mea uma. E oo i lau manava ma lau manava o le mea e pule ai le Atua. Tasi lava le mea la e manao ai le Atua tatou te avatu iā ia. Na o soga viiga. E le manao le Atua i se mea. Tulou Samoa ma lau faafogafoga i le afiafi nei. A lea ua e faalogo, ia e manatua le na faia oe. Ona o lea la e agai mai aso ia. A, tele mea ia lea la uma ou faamalaulau atua mea ia lea fai mai ai le tusi. A, o mea ia, lea o lo o lapataia ai oe le kerisiano ma le tagata faatuatua i le afiafi nei, ia e manatua le Atua. Ia e manatua le na faia oe. Ia ou manatua le na faia aa. Ae le i oo mai la le oti ma le valaau a le Atua, ae le i oo mai le taimi e te alu ai i lou fale e faavavau, ia e manatua le Atua. O aso ia, le fai mai ai le failauga, o aso ia e sau, o aso e te le manao ai. O aso e te le fiafia ai. O aso e te faanoanoa ai. A. Aemaise tagata ia ua le ola, a oo i le taimi e, e oti ai, ou te oti ai, ou te le toe lagona. Aisea? Leaga lea ua ave e le Atua lou agaga, toe o le king tagata. A, ou te le lagona se mea. A, a na o e o la e ola, po o nisi o lou aiga po o ai. A, ia, o i latou na. A, a o le taua o nei mea uma, o le tatou tapenapena lea ma sauni i taimi uma. A, se o faitau atua le fuaiupu lea, a, viia le Atua nei afiafi. A, fai mai, fai mai, o lenei ia e manatua le na faia oe i ona po o lou taulealea. Le taimi nei e te malosi ai, le taimi lenei o, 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 o lea e, e te talavou, o lea e talavou lou soifua ma lou ola, o lea e te laititi, a, o lea e te vae māmā, le taimi o lou talavou, lea fai mai, ia e manatua. Ia e manatua le Atua, ia e manatua le na faia oe, a o lea e te taulealea. Taulealea a o e maimoa mai i le afiafi lenei, afai o oe o se taulealea, afai o oe o se teine talavou, lea ua faamanatu mai ia te oe i le afiafi lenei, ia e manatua Ieova. Ia e manatua le na faia oe. O ai nei na faia oe? E le i faia oe se tagata. E le i faia oe e lou tamā ma lou tinā se i tulou. O ai na faia oe? O ai na faia au? O ai na faia i tatou? O le Atua. Tatou manatua la, a o maua le malosi, a o tatou talavou, o le maua le tino malosi, a e auauna ai i le na faia oe ma au ma i tatou uma, po o le Creator. Ia tatou manatua la le Creator. O ai le Creator? O le Atua. Lea ua e faalogo i ai i le afiafi lenei. Fai mai, ia e manatua le na faia oe. A. A o e taulealea, a o le i oo mai aso leaga. Vaai, it's a warning. O le lapataiga mo tatou i aso ia e sau. A, a o e taulealea la, a o e maua le malosi, faaaoga tatau lou malosi i le Atua. Aua e ke avea lou malosi, a, e ke auaunga i mea e le aoga, e ke auaunga i le lalolagi, e ke auaunga i Sakani i lou talavou ma lou malosi. A o lea e fai mai, e e manatua, e le i faia oe se tagata, e le i faia oe se Sakani, e le i faia oe se tiapolo, na faia oe e le Atua. A o lea e fai mai, ia e manatua le na faia oe, o ai na faia i tatou? O le Atua. He is our creator. O le a le tatou mea e fai i le tatou Atua? Tatou te vivii ma faamanū ma faafetai i lo tatou Atua a o maua le malosi. Faalogo foi la i ai. Fai mai, ae le i oo mai i aso faigata. Manaia le warning. Ah. Remember our Creator. Ah. Ae le i oo mai la aso faigata ia. Faalogo foi la. A o le i oo mai foi tausaga e te faapea ai, e leai so'u fiafia i ai. E i ai aso ia e sau, o le a e toeaina ai, o le a e matua ai, o le a e le toe taulealea ai, e te le toe fiafia i aso na. A. Te le toe fiafia i aso na, aua e le tumau pea lou taulealea. A. O le a i ai le taimi, o le a uma le taulealea, faasolosolo atu i le toeaina, ma faasolosolo atu i le mea ta'u o le toeaina ua alu le tootoo, ua faanounou le papatua se i tulou nei afiafi. A o aso na lea fai mai i, o aso e te le fiafia i ai. Ua faifai malie lau savali. A, ua faanounou lou tua. A, a o le a le taimi e te manatua ai? Ua faigata na e toe manatua le Atua i le taimi na ua e matua. A, a o le taimi o lou taulealea, le taimi o lou malosi, le taimi o le tuputupu ae o lou malosi, a o e talavou, lea la e fai mai ai le tusi, ia e manatua le na faia oe a o e taulealea. E i ai le taimi, e i ai le aso e te le toe taulealea ai. O le a avea ai oe ma tagata matua, o le a avea ai oe ma toeaina, o le a avea ai oe ma lou matua. O aso na, lea e fai mai ai le tusi, o aso e te le toe fiafia i aso na. Aisea? Leaga ua e matua. A, ua e le toe tafaovale. A, ua e le toe alu e pule po o oe po o fea mea e te alu i ai. A, sa fai lou loto, sa e alu e fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea, a o e malosi. A oo loa na e toeaina, na e matua, aso ia e tautala ai le Afioga Paia a le Atua, ua oo mai aso na, ia ua le toe maua sou sola, a, ua le toe maua sou lafi i se mea, a, ua le toe maua sou alu na o oe i se mea, a, e faakopetope ou vae, taimi na o la e mama ou vae, a, a o le taimi ua e matua, talofa, ua tolu ou vae i lou tootoo. Viia le Atua ia i lenei afiafi. Faalogo foi la, e leai sou fiafia i ai. Ia, a o le i faapouliuligia le la ma le malamalama ma le masina ma fetu ma ua le foi mai ao pe a mavae le ua. O mea la ia? Ah. O mea la ia lea ua faamanatu mai ia te oe. Ae le i faapouliuligia le la ma le masina, mea uma. Ah. E i ai le taimi e oo mai mea, mea ia. Lea ua ou faalaua atua, mea la ia, mea la ia lea e fai mai e oo mai i aso, ah, e oo mai i aso leaga. O aso leaga ia, ua, ah, lea ua e matua. Ah, a o le a le taimi lea e fai mai e e manatua ai ia le na faia oe, le taimi o lea e te taulealea. Taimi o lea e te maua le malosi. O lea e malolosi ou vae savali atu i o savali mai. Ah. A o lea la ua oo mai aso ia, o aso ua e matua ai. A, o aso ua tolu ai ou vae se i tulou i lou tootoo. A, ua faanounou foi i lou tua, ua e savali foi, ua e savali, ua slow lau savali. A, ua e le toe momoe ma e alu le atoa ma e lafi i tua o le togafai. Ua e le toe mafai ona faia le mea na, aisea? Leaga o lea ua taitai oe e le tootoo. A, ua le toe mafai ona e toe momoe, ua le mafai ona e toe lafi. Ua le mafai ona e toe alu e fai au aga, ou tu ma aga o e taulealea. A o lea e fai mai, ia e manatua ai la le na faia oe i aso a o lea e te taulealea. E le o fai mai a e taulealea ona e alu lea e fai le a ma le a ma le a ma le a ma le a. Leai. O le taimi o lou taulealea ma lou taulealea, le taimi o lea tatou te talavou, o le taimi lena tatou te manatua ai le na faia i tatou o le tatou Alii, o Ieova le Atua o Isaraelu. Ia, lea la, mea la ia, a o le i faapouliuligia le la, ma le malamalama, ma le masina, ma fetu, ma, ma ua le foi mai ao pe a mavae le ua. O le aso e tete ai oe leoleo i le fale, ma faanounou ai tagata malolosi, ma le toe galulue e ua olo, auā ua toaitiiti ma faapouliuligia e o i ai i le faitotoa i le ala. O le mea, e, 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 le taimi la lea, taimi la lea ma aso ia, lea e tautala ai, lea e warn mai ai tatou. Le taimi o tatou talavou, manatua le Atua. E i ai le aso e te matua ai, e i ai le aso e te alu fagougou ai pei o le mea lea e fai mai ai le tusi. A, a o le aso lava lenei, a o e malosi ma e talavou, aua ne i galo ia te oe lou Atua ma lou Atua. Ia, mea la na a. Ma punitia ai faitotoa i le ala ina ua itiiti le leo o le olo, mea uma ia. Fai mai, e vaivai ai foi teine fai pesega uma, e fefefe ai foi latou i mea maualuluga, a, ma ala, pe a fuga mai le sekati, o mea uma ia. A, mea uma ia lea e faamatalatala mai e le failauga. A, a o A o taulealea oe ma o tatou tupu auga tupulaga nei, le maua le malosi. A, e i ai le aso la e, e oo mai ai aso ia, aso faigata, aso e te le fiafia i ai. A, fai mai loa laia, a o le i faamaluluina le maea alio. A, o fea? O le mea tau o le maea alio o le i tua o le, o le ulu o le tagata. Ua e vaai lea ua oo i ai. A, ae le i oo mai la le oti. A, ia, Ia e manatua le Atua, ae le i oo mai ia le oti. E le oo mai le taimi e valaau mai le Atua e ke alu i o i lou fale faavavau e ke, e ke moe ai, ma e faatali atu ai. A, ae afai e, e oo mai le oti e ke le i iloa le Atua a o e talavou, talofa e ia oe. Le tele o le mea lea la misi ia i lou soifua ma sou foi ola, e tusa la i le, i le tala lea ou te faamatalaina atu. A. O lo o i ai se lapataiga, o lo o i ai se warning mo tatou, a o tatou ola, a o maua le malosi, a o tatou malolosi ma taulelea ma tino malosi, tama ma teine, aua ne i galo ia te oe le na faia oe. Faalogo fale, a o le i faamaluina mai po o tae le ipu auro, Po o nuti le kate i le vaipuna, po o gausia le mea taavili i le vaieli, ma toe fo'i atu le efuefu i le efuefu, ae ke le i toe fo'i atu lou tino i le efuefu na faia mai ai oe, oe vaai e. A, ae le i oo i le aso lea, o le manaia, o le ahead mai le warning, mai e le, le fuaiupu muamua, o le lapataia ai oe ma au ma i tatou uma. Manatua, le na faia i tatou. Faalogo ai, ma toe fo'i atu, ma toe fo'i atu le efuefu i le efuefu, e pei ona i ai ia. O tatou sa tatou i le efuefu, lea la tatou toe o i ai. Ma toe fo'i atu le agaga i le Atua. Lea, o lea, o le aso o le oti. Ua alu lou tino i le mea na fai mai ai oe le efuefu. Ah, fai mai ai faifeau, efuefu, le efuefu, efuefu, le efuefu. Ah, toe alu le tino i le efuefu, le mea sa i ai le tino, ae toe foi la le agaga i le Atua. Lea ua e faalogo i ai i le afiafi lea. Ah, toe foi le agaga i le Atua, o le na foaina mai ai. O le agaga lea iā oe, lea iā au, lea iā tatou uma. O le agaga mai i le Atua. E toe foi la lou tino i le efuefu, na fai mai ai oe e le Atua mai le amataga, le na manava atu e le Atua le manava ola iā oe, ma avea ai oe ma tagata ola. A lea la ua e faalogo ai, pe a toe foi. A, lea, le efuefu i le efuefu. A, ae toe foi le agaga i le Atua, le na manava mai iā oe ma au, ka ua i taua o tagata ola. A, fai mai loa laia, ia, a faape, ua faapea mai le failauga, e matua faatauvaa, e faatauvaa mea uma. Praise the Lord. Ia, ua e vaai la i ai, manaia tele a. Viia le Atua. O le tatou faamalosi lea nei afiafi. A, toe faamanatu atu e ia te oe le kerisiano ma le tagata faatuatua i le afiafi lenei. Ia e manatua le na faia oe. Ia ou manatua le na faia aʻu. Ia tatou manatua le na faia i tatou. Aua e i ai le aso ea e toe foʻi atu ai le eleele i le efuefu, a, le efuefu i le eleele e pei ona i ai o ia, ma toe foʻi atu le agaga i le Atua. Ia, o le lapataiga lea mo tatou. Aua ne i galo ia te oe, aua ne i galo ia te au, aua ne i galo ia tatou le na faia i tatou. A o le i oo mai le aso lea e toe foʻi atu ai ma e alu i lou fale, lou, lou, lou fale tumau po o lou, lou fale apitaga i le tuugamau, a ia e tapena, ia e sauni mo le aso e oo mai ai le aso lea, a o la e tapena ma e sauni. Ia faamanuia mai le Atua ia i lana upu i lenei afiafi. Agalelei mai le Agaga Paia o le Atua, ia faaatoa atu lana upu ia i o outou finagalo ma agaga ia i lenei afiafi. Pau lea o se mea ua mafai ona faailoa mai e le Atua ia te au i lenei afiafi, lea ua ou talanoa atu ai ma tufa atu ai ia te oe le uso i tuafafine i le alii ma le au faatuatua uma i lenei afiafi. Ia e tapenaina ai pea i tatou, ina ia tatou manatua le na faia i tatou. O le a tatou faaiu i se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, matou te faafetaia lau afio i lenei afiafi. Tama, faafetai mo lau upu, ua maea nei ona ou tautala i ai. Tama, e le, e le atoa, e le malamalama foi ni tagata i sau tala ma sau faasoa o lo matou Atua. Ae ou te tatalo i lou Agaga Paia, o ia lea na te faaatoa, o ia lea na te molioo, o ia lea na te faamalamalama i ai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata aemaise o lau Ekalesia paia i le afiafi lenei, Tama. Ia, se upu se tala ua ou tautala i ai ua le tautamalii, ua le logo malie i lau faafofoga, Tama, ia faamagalo mai iaʻu o lau auauna. Lafoai atu i lou Agaga Paia, na te molioo lau upu i ai o finagalo ma loto. Laveaina se agaga mo lou malo, Tama, a o le sili o ia mea uma, ia faamalosia ai le tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso. Ia o le matou tatalo lea, Tama, i lenei afiafi, ia tele ma maualuga o sou viiga, ae tumau mai pea le faatauvaa i lau auauna, ia i lou suafa paia, i lou suafa mamalu, i lou suafa matagofie, o lou suafa maualuga, o lou suafa e silisili ese, o lou suafa e lautele, o lou suafa e loloto, o lou suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Le suafa lea o lo matou Alii o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua nei afiafi mai ia te au nei le atunuu malo fomufulu, ia ou te faatofa atu Samoa, ia i lenei itula o le afiafi, tofa soifua Samoa.